Mina olen siis Karin Lukk, räägin natuke sellest, kuidas meie oma koolis tehnoloogia haridusega tegelenud oleme, mis mõtted meil sellega seoses on, kuhu me edasi tahaksime minna. Ja oma esitluse lõpupoole pisut tutvustan ka ühte projekti, mida me oleme siis teinud koostöös 4 kooliga üle terve Eesti. Meie tee praegusel hetkel on viinud meid sellisesse huvitavasse seisu, et ma ei tea, kui paljud te olete kursis sellega, mis toimub Tartus koolidega, ehk siis selline tore suur reorganiseerimise protsess. Ja see tähendab seda, et kõik koolid on meil muutumas ja Tartu läks seda teed, et kõik koolid muutuvad põhikoolideks ja luuakse juurde lihtsalt mõned uued gümnaasiumid. See tähendab seda, et ka meid Tartu või Eesti suuruselt teist kooli, tükk aega olime Eesti kõige suurem kool, tabab see saatus, et me muutume põhikooliks. Alguses pakkusime küll välja ka erinevaid variante, et tahaksime ikkagi säilitada seda tervikpilti, sellepärast, et selleks hetkeks, kui see otsus tehti, olime saavutanud just tohutu hea koostöö selle erinevate kooliastmete vahel, kus tõepoolest gümnaasium õpetas meil juba esimest kooliastet, aga nüüd tuleb mõelda ringi. Ja sellepärast võib-olla ka see miks küsimus esimesena, sest me oleme näinud seda, kuivõrd oluline tehnoloogia haridus koolis on ja nüüd, kui me oleme muutumas põhikooliks, siis tuleb meil mõelda ringi, mõelda seda, et kuhu me siis nüüd edasi tahame minna ja missugune see süsteem meil koolis saab olema, mida me alles jätame, mida me juurde võtame. Ja kindlasti nüüd uute selliste visioonide koostamisel tuleb mõelda ka vähemalt aastani 2020. Ja sellega seoses siis olemegi mõelnud, et mis me tehnoloogia hariduse osas tegema hakkame. Kas meil üldse seda vaja on? Esimese punktina leidsime, et see on lausa hädavajalik. Ja nimelt see tõttu, et tegelikult tehnoloogia on ju igal pool meie ümber. Enam ei ole mitte ühtegi eluvaldkonda, mis tehnoloogiaga seotud ei oleks. Ja kui meie selle oma koolis tähelepanuta jätame, siis tegelikkuses ei saame rääkida koolist, mis on eluga seotud. Ja teisest küljest oleme me näinud seda, kui palju toetab tegelikkuses tehnoloogia kasutamine motivatsiooni lastel. Just nimelt see, et kui nad näevad seda seotust kõigi nende vahendite ja vidinatega, mis neil taskus on ja seda, et koolis seda kasutatakse ja tõepoolest see on toodud sinna klassiruumi õppetöösse, siis nad teevad seda tööd tunduvalt teistmoodi. Tänagi me nägime tegelikkuses väga häid näiteid koolist ja lasteaest, et tegelikkuses see on midagi sellist, mis paneb laste silmad särama või vastupidi aitab neil sukelduda töösse. Tehnoloogiline mõtlemine ja loovus. Meil on koolis 100 õpetajat ja kui te kõik arvate, et nad kõik kahel käel on selle poolt, et tehnoloogia oleks üks meie kooli alustaladest, siis kohe kindlasti mitte. Pigem on meil olnud õpetajad räägivad, et me peaksime ikkagi loovust arendama ja see on see, mis tegelikkuses on meie lapsi edasi viivaks jõuks. Aga nii nagu tänagi te väga paljudest ettekannetest kuulsite, need kaks asja käivad tegelikult ju omavahel täiesti koos. Sellepärast, et tehnoloogiline mõtlemine ilma loovuseta ei olegi tegelikult võimalik. Pigem on see, et ma ei oskagi öelda, kumb kumma alus on, aga nad on nii tugevalt läbi põimunud. Tööõpetajatega on koolis koolijuhi seisukohalt üks kõige olulisem töö üldse. Sellepärast, et me teame küll, et kool on õpilase jaoks, aga võtme isik koolis on õpetaja. Ja kõik sõltub ikkagi sellest konkreetsest inimesest, kes koolis olemas on ja kui need inimesed, kellega päevast päeva koolijuhil koos tuleb töötada, toetavad neid mõtteid, mis endal peas koolijuhina ringi käivad, siis on töö ainult rõõm. Selge on see, et mitte kõik 100 inimest ei mõtle ühtemoodi ja see ei olegi võimalik. Küll aga peaks ütlema, et meil koolis on tekkimas juba selline, noh, nii nagu mina ütlen seda, kriitiline mass inimesi, kes tegelikkuses aitavad seda mõtet edasi viia. Õppeindividualiseerimise võimalused. Ja seda tõepoolest tehnoloogia pakub. Päris mitmetel juhtudel on, hommikul Margus Pedaste rääkis ka, et tehnoloogia peaks pakkuma just mitmesuguseid valikuvõimalusi ja tegelikkuses õppetöö differentseerimine tehnoloogiat kasutades saab täiesti uue mõtte ja uue idee. Meie viimane mõte on olnud tegelikkuses ka selline, et ma ei tea, kuidas teil, aga meil koolis, põhikoolis on selliseid õpilasi, kes ei tule kooli, on jäänud koju ja nendega on ikkagi keeruline, et kuidas nende õppetööd siis nii korraldada, et nad tegelikkuses oma põhihariduse kätte saaksid. Ja omamoodi võib-olla ka selliselt tänase konverentsi teema seisukohalt, kus me räägime tehnoloogiast, siis natuke irooniliselt on selleks põhjuseks sageli see, et nad on sõltuvuses arvutist.
ja nad ei suuda sealt arvutiekraani tagant ära tulla selleks, et koolis teistega koos tegutseda. Ma võib-olla teie koolides on nagu vähem neid, aga meil praegu me siin räägime vähemalt 4-5 lapsest, mis tegelikkuses on ikka tohutu suur number. Ja me oleme mõelnud seda, et kui arvuti on see, mis neid elus köidab, siis tegelikkuses tuleks võib-olla ka sellest lähtuda. Ja oleme mõelnud seda, et kasutada just nimelt selliseid arvutipõhiseid õppeprogramme nende jaoks, et nad ikkagi tegelikkuses saaksid oma õpitulemused saavutatud. Ma ei saa öelda selle projekti kohta mitte midagi positiivset veel, sellepärast, et see mõte on alles nii algusjärgus. Võib-olla kunagi saame rääkida, kas see realiseerus, kuidas realiseerus, mis olid sellised nipid ja mis olid võib-olla seal miinused selle juures. Aga idee kui selline on olnud, et kasutada tehnoloogiat ka tõesti nende laste kooli toomiseks, kellel muidu see on keeruline. No globaalne kasu, sellest ilmselt olete ka kuulnud. Tänagi räägiti see eelmistes ettekannes kuskil oli see technology will save us all, et tehnoloogia päästab meid kõiki, et tegelikkuses räägitakse päris tõsiseid lugusid sellest, et kui meie praegu selles põlvkonnas, kes koolis on, ei kasvata tehnoloogilist mõtlemist, siis kõik inimesed, kes siin saalis on vanuses alla 50 tegelikkuses ja elavad Euroopa piirkonnas, siis kindlasti ei saa nad pensionile, kohe kindlasti peavad nad väga ränkades oludes viibima, sellepärast, et meie majandus jääb alla Aasia riikide tehnoloogilistele arengutele. Ja praegu isegi Euroopas on levinud see sama STEM Educationi põhiline, kus toetatakse nii-öelda erafirmade poolt tehnoloogilist õpet koolides, makstakse see kinni. Ja just selleks, et praegu see seisu, kui öeldakse, et 3 Euroopa riiki on ainsad, kes võib-olla veavad välja oma tulevikus, oma elu standardi samal tasemel kui praegu, ülejäänud kõik jäävad hätta, kui meie lapsed ei vali rohkem tehnoloogilisi alasid peale kooli lõpetamist. Eesmärgiks Euroopas on seatud see, et 20% lõpetajatest läheksid tehnoloogilistele aladele. See on üks viiendik. Isenesest võiks ju mõelda, et see ei ole üldse suur protsent, aga kui võrrelda seda praegu olemasoleva protsendiga, siis see jääb umbes 3-4 vahele. Ja kui selline hüppe praegu on mõeldud, et saavutada tuleks vähemalt 10 aastaga, see tähendabki seda, et nende laste pealt, kes meil koolis on, siis see on üsna suur hüppe. Ma ei tea täpselt, kui võib-olla on kellelgi kuskil andmeid, kui palju Eestis on, aga minu arvates ei ole ka meil sugugi mitte kiita, et meil neid lapsi läheks. Kui te mõtlete oma koolis lõpetajate hulgast, kui paljud valisid nii-öelda sellised pehmed teadused ja kui paljud läksid tehnoloogia erialadele, siis ilmselt see protsent ei ole sugugi mitte 20 tehnoloogia poole peal. On mul õigus. Niimoodi laias laastus läbi mõelda. Millal tehnoloogia haridusega alustada? Mina ütleks, et nii vara kui võimalik. Mul oli täna tõeliselt hea meel näha, et juba lasteaias tegelikkuses tehakse algust. Ja kui minu eelkõneleja Tarmo ütles, et vähemalt teisest kooliastmest tuleks alustada, siis tegelikkuses meie alustame esimesest kooliastmest. Me oleme robootikaga, peamiselt alustasimegi tehnoloogias just robootikaga ja see oli aastal 2008. Ehk siis me oleme praeguseks kasvatanud välja ühe põlvkonna jagu neid õpilasi, kes alustasid algkoolis ja on jõudnud nüüd gümnaasiumisse. Nemad on siis need, kes on olnud sellised esimesed pääsukesed, nii et me saame tegelikkuses teatud tulemusi ja teatud selliseid järeldusi teha nende õpilaste kohta, kes on alustanud tõepoolest algkoolist kuni gümnaasiumini välja. Meil on kõrval võrdluseks teine grupp, kuna gümnaasiumis tuleb meil õpilasi ka väljaspoolt meie oma kooli. Suhteliselt palju ja ka nemad valivad ju robootikakursusi, siis see võrdlusgrupp, need, kes on alt tulnud ja need, kes on juurde tulnud, et nii nagu tõesti Tarmo ütles, et tegelikkuses tuleks sellega tegeleda varem, absoluutselt suur erinevus on just motivatsioonis, need, kes tulevad 10. klassist peale hakkavad õppima. Nad teevad seda niimoodi, et teooria tundub igav ja praktikas jäävad täpselt niimoodi hätta, et siis peab õpetaja olema praktiselt iga gruppi juures ja kogu aeg juhendama, üks õpetaja kõigi nii ei jõua. Ja kui enamasti nende puhul on täpselt see, et eeldatavalt suudavad nad ära teha ülesanded, mille õpetaja neile ette annab, siis need, kes on alt tulnud, on suutelised gümnaasiumis ise mõtlema välja idee ja viima selle teostusega siis täiesti lõptulemini välja. Ja see on kõige suurem erinevus just nende kahe gruppi vahel. Kirjutasin siia ka teile sellised märksõnad, et mida meie oleme vaadanud, mis on igal vanuse grupil, kus tuleks siis nagu selline rõhuasetus seada. Esimene kooliaaste loomulikult huvi tekitamine. Peab olema lõbus, peab olema äge, peab olema fun. Kõik, mis sellega seostub
Noh, näiteks ütleme, nende lemmiktegevus on see, et enamasti esimene kooliaste tahab teha midagi, mis liigub. Ja siis minna sellega koolimaja peale, sellega seal ringi kihutada, demonstreerida teistele, mida me teinud oleme. See on kõik see, mis hoiab nende huvi üleval, et näha, et miski, mis nemad on teinud, ka liigutab. Teine kooliaste on täpselt see, et kui hommikul öeldi, et me ei kipu lastele rääkima sellest, mis on masinate sees, mis moodi need protsessid seal toimuvad, siis tegelikult juba teises kooliastmes, kui on esimesest alustatud, siis saab juba hakata lihtsamaid selliseid tõdesid tegelikult tutvustama ja nad saavad sellest täiesti kenasti aru, et kui seletad neile, kuidas miski töötab või mis midagi põhjustab. Aga täpselt samamoodi see fun komponent on seal ikkagi juures. Kolmas kooliaste. Siin on tegelikkuses täiesti võimalik anda ette probleem ja nad suudavad selle iseseisvalt lahendada. Pärast seda projekti, mida ma tutvustan, tegelikult see ongi mõeldud kolmandale kooliastmele, Ja ka seal antakse neile ette probleem ja mitte ühtegi konkreetset lahendusvarianti, vaid nad peavad kõik selle ise välja töötama ja see tuleb neil tegelikult välja ka. Nii nagu me täna nägime meie ees seismas 2. ja 6. klassi noormeest, kes tegelikkuses said ju hakkama ka millegi sellise iseseisvaga, et kui Ingrid Maadvere ühel teisel konverentsil tutvustas seda projekti ja näitas ka kirju, mis saadeti lastevanemate poolt, kus alguses nii-öelda tehti etteheiteid, et miks õpetaja ei juhenda ja annab ülesande ilma, et oleks õpilasi enne ette valmistanud, siis on see sama mentaliteet. Me oleme harjunud sellest, et meil antakse valmistõed, me harjutame neid tõdesid ja sellega asi piirdubki. Tegelikkuses on meie lapsed suutelised täiesti ise võtma probleemi, otsima lahendused ja selle kaudu õppima. Siin oli enne üks hea küsimus just nimelt selle harjutamise osas. Mina isiklikult koolijuhina leian, et harjutamisel on väga oluline koht, sellepärast, et me ei saa rääkida loovusest, kui meil ei ole algteadmisi, kui meil ei ole mingisuguseid seoseid loodud, siis meil on keerulisemaid selliseid lahendusi välja mõelda ongi raske, kui ei ole olemas seda baasi, millele tegelikkuses toetuda. Ja gümnaasium sageli on, ütleme, meie nimetamaste nagu projekti põhiseks tööks. Just nimelt see, et koos istutakse maha, mõeldakse välja idee, mida teha, ja viiakse siis ka lõptulemini. Ja üks märksõna, mis on siin juures huvitav, kõik need õpilased, absoluutselt viimne kui üks nendest, kes tulid, meil robootikaga nüüd kõik see 8 aastat on olnud, valisid gümnaasiumi uurimistööks tehnoloogialase projekti. Absoluutselt viimne kui üks neist. Minu arvates on see väga kõnekas fakt. Nad oleks võinud selle teha, meil on väga palju tehakse uurimistöid spordis või teeme psühholoogias, ei. Kõik nad valisid tehnoloogilise. Kuigi ütleme, nad olid siiani tegelenud robootikaga lihtsalt huviringi raames ja nad on tegelikkuses, ka seal on Eesti meistritasandil sportlasi sees ja ometi nad valisid tehnoloogia. See tähendab seda, et miski, mida nad on nii varasest peale õppinud, on neile jätnud ikkagi sellise tunde, et nad tahavad sellega edasi tegeleda. Nii et selline varajane tegutsema hakkamine jätab ikka väga tugeva mõju. Ja näiteks paar näidet, mis ma nüüd kuulsin, noh, kevadel nad tulevad nüüd kaitsmisele, aga mida nad on siis ette valmistanud, üks noormes näiteks ehitab videovalvesüsteemi ise ja teine noormes ehitab oma isa lumesaanile mingisugust jahutussüsteemi, ma täpselt sisu ja seda mõtet seal kõik ei tea, aga vähemasti kõik need on olnud elgulised, praktilised ja nad näevad, et nad suudavad seda tegelikkuses ise teha. Ja nende puhul oli see, et nad käisid ka koolijuhigest küsimas, kui nad 10. klassi said, et kas me ei saaks päris robotit ehitada, kohe sellist metallist, mis mitte nüüd need Lego-roboteid enam. Et ja ma ütlesin, miks mitte, et metalli ostsime ja seal nad seda vaikselt teevad, aga ei ole nad nii kaugele jõudnud, et see robotdirektori kabineti sisse marsiks võib-olla ühel päeval tuleb. Ootan põnevusega. Panin siia ka sellise küsimuse juurde, et korraks käis täna ka kuskil see mõte läbi, et kõik selline programmeerimine, et motiveerib poisse. Kuidas tüdrukutega lood on? Te olete siin kõik suuresti saalis koos. Kui palju teil on selliseid, noh, ma saan aru, kui kursus on, siis on tüdrukuid ka. Aga ütleme selline vabatahtliku tegevuse juures, kas on tüdrukuid? Keegi ei julge öelda, mõni noogutab natukene. Meil on küll koolis selline seis, et tüdrukuid peaaegut ei ole. Meil on olnud, ütleme siin 8 aasta jooksul kokku võib-olla kuni 5 tüdrukut, kes on vabatahtlikult valinud. Jah, gümnaasiumis meil on kursus, meil on tehnikaklass ja seal on mingi väike osa tüdrukuid, kes paratamatult siis seda teevad. Aga see on nagu selline pool kohustuslikus korras, vabatahtlikus korras ei ole. Ja me oleme see tehnoloogia õpetajaga istunud maha ja arutanud, et mis see põhjus võiks olla. Et mida siis nende tüdrukutega teha? Ma küsisin tema käest, et kui need tüdrukud on olnud, kas nad, noh, põhimõtteliselt on nad kehvemad oma teadmistelt või oskustelt, et noh, päris ausalt ütle, et võib-olla nad tõesti ei küündi sellisele tasemele, ta ütles kohe kindlasti mitte.
aga nende mõtlemine on tõepoolest väga erinev sellest, milline on noormeeste mõtlemine. Ja ta ütles, et kõige paremad tulemused erinevatelt konkurssidelt on ta saanud just siis, kui on poisid ja tüdrukud segamini, ehk siis nende mõttemaailm nagu täiendab üksteist. Ja selles mõttes oleks hea, kui need tüdrukud seal oleks. Me oleme mõelnud, et võib-olla see tuleneb sellest, et tüdrukud tunnevad, et kuna nad mõtlevad teistmoodi, siis nad võib-olla ei tunne ennast poiste hulka sobituvana nii hästi. Ja üks mõte on meil käinud läbi, et võib-olla teha eraldi tüdrukutele robootika ring näiteks. Ja võib-olla kui nad seal oma vahel on, võib-olla see aitab. Me ei tea, me pole proovinud, see on lihtsalt jälle üks idee. Et kui kuulutadagi välja, et see on tüdrukute robootika ring, et võib-olla siis tuleb neid rohkem ja natuke julgemini. Sest osa tüdrukuid on, siin üks tüdruk kunagi ütles, et imelik on, et ma olen seal ainuke tüdruk, teised narrivad, eks. Noh, mingit sellist asja võib ju kuskil tulla. Ma ei tea, kas selles on põhjus, aga mina näiteks tõstataks küll küsimuse, et me peaksime Eestis mõtlema ka selle peale, et kuidas nagu tüdrukuid sinna rohkem saada. Teisest küljest jälle meil on osa õpetajaid, kes ütlevad, aga koolis ongi mõned tegevused, poistele on niivõrd vähe neid üldse, et jätke siis see üks tegevus poiste jaoks eraldi. Et tüdrukute jaoks on nagu nii kõiksugused õmblusringid ja sellised näiteringid, kus poissi on enamasti vähevõitu ja nii edasi. Mina ütlesin jälle selle peale, et pigem võib-olla poisse sinna näiteringi ja õmblusringi suunata, kui see, et me nad robootikast välja jätame. Ja. Üks väike repliikene, et väike niukene tähelepanek, et naisleiutajad on niisuguses organisatsioonis Eestis nagu Queen Estonia, see on Põhjamaade naisleiutajate organisatsioon. Ja varem nad tegutsesid koos Eesti Leiutajate Liidu all koos meestega. Nii et aga kuna naised on natukene erinevad ja ka teistmoodi mõtlejad, siis nad põhimõtteliselt tegutsevadki nüüd nagu eraldi. Ja see sama naisorganisatsioon on tegelikult Eesti viinud maailma tipptehnoloogias Aasia kaardile, ehk et toonudki ära kõik need kõigile tuntud kindlasti kuldmedalid maailma kõige mainekamatelt patendikonkurssidelt, näiteks bakter ME3, tensia, bakter juustule, südamejuustule, silobakter ja nii edasi, nii et need on kõige võimekamad ja kõige mainekamad auhinnad, mis on toodud just naisorganisatsiooni poolt, aga samal ajal Eesti riik ei ole olnud võimeline abistama, et ühtegi bakterit oleks välismaale müüdud siiamaani. Nii et selles mõttes, et poisid tüdrukud eraldi on, et see on nagu all right, et võib-olla ongi hea mõte just, aitäh. Kuidas me seda siis teinud oleme? Alustada tuleb kindlasti alati huvitekitamisega. Me olime sellises õnnelikus olukorras, kus mööda Eestit rendas robotiteater ringi ja tegelikult sellega paraleelselt tuleb leida fanaatik. Meie selle fanaatiku leidsime, tema nimi käis isegi eelmisel esitaja slaidid läbi, oli Sven Hendrikson, kes pärjati eelmisel aastal ka Tartu aasta õpetaja tiitliga. Ja kui sellise fanaatiku leiad, siis see tuleb kindlasti koolis kinni hoida, et ta kuskil mujal ära ei kaoks. Ja tegelikkuses need kaks asja peavad käima koos, sellepärast, et vähemasti meie koolis, võib-olla nüüd, kui üle Eesti on robootikast rohkem räägitud, aga alguses ütleme, kui me lihtsalt pakkusime välja, kes tahab tulla robootika ringi, siis ei olnud massiline tormamine sinna, vaid pigem oligi see väike grupp, kes kogunes. Aga nüüd, kui see huvi on laienenud, siis praegu isegi eelkoolis vanemad ütlevad, et lapsed ei jõua kooli minekut ära oodata, sellepärast, et info sellest, et meil on nii vahva robootika ring, on nii levinud, et nad ootavad sügist põnevusega, et saaks kooliseks robootika ringi. Nii, kindlasti tuleb vahendid hankida, mul see nimekirja ei pooleli, meil tegelikult on Arduino ja kodulabor ka kõik ennasti olemas, nii et need on sellised, millega me siis tegutsenud oleme. Esimesed vahendid ostsime kooli enda rahadest, hiljem oleme siis kindlasti saanud igalt poolt tiigriüpetest ja mujalt ka abi juurde. Praeguseks meil on neid komplekte kindlasti üle 20, nii et mõned on meil siin mujalt ka saadud. Mis nüüd üks on? Esimesed aastad me tegime selle vea, et see vaene fanaatik jäi tegelikult kooli peale üksinda. Midagi ta seal poistega nokitses kuskil nurgas, midagi nad seal ka tegid, aga ühel hetkel ta rääkis nagu ise ka sellest, et hea on, kui saad kellegagi suhelda, kui sul on mingisugune tiim, kellega sa korraldad asju. Nad ei pea kõik olema, eks ole, väga tugevalt robootikat oskavad, aga nad on sul selline korralduslik tugijõud kaasas, kellega sa saad siis ühiselt erinevaid asju teha, nii et seda peab koolis meeles pidama, et sellist innukat sellist tegutsejat ei tohiks sinna päris üksi jätta. Ja see mõte käis ka läbi, et võistlusmoment, ehk siis see, kus need õpilased saavad demonstreerida, mis nad teinud on,
ja kellegagi siis mõõtu võtta on äärmiselt oluline ja seda eriti vanemates kolmas kooliaste ja gümnaasium. Et seal see võistlusmoment tegelikult on päris tugev motivaator. Võib-olla see sõltub ka sellest, et ma tean, et öeldakse, et mehed armastavad mõõtu võtta. Võib-olla see naistel on teistmoodi, ma ei oska öelda, aga kuna meil tõepoolest enamasti on poisid, siis ma näen, et niipea nagu me nimetame mõne tegevuse konkursiks või niipea nagu nad käivad ära kas Robotexil või teevad ära ühe hooaja FLL-i, nii pean nad järgmisel aastal täis energiat, sest nad tahavad jõuda sinna sama välja, kus nad näevad, et mõned teised võistkonnad on olnud. Nii et tegelikkuses selline võistlustel käimine, võib-olla me peaks koolid oma vahel korraldama võistlusi näiteks, et saaks ka selliseid väikeseid sutse teha, et ei oota alati seda kevadist mingit suurvõistlust. Siis eraldi on küsimus see, et kas tehnoloogiaharidus peaks olema õppekava osa. Noh, kindlasti ta alati ongi, gümnaasiumis on kursus, et kuidas aga põhikoolis. See on küsimus tegelikult, et noh, sama on informaatika, et kas informaatika peaks eraldi tunnina olema või teiste ainetundide sees. Ja kui mina küsisin meie tehnoloogia õpetajalt, et mida tema arvab, et kuidas, kas eraldi ainetund või tuua tehnoloogia ainetundi, siis tema vaatas mind imelikult ja ütles, et sa pole õiget varianti üldse ütelnudki. Tegelikult peaks olema niimoodi, et aineõpetus on tehnoloogiatunnis. Kõik tunnid peaksid olema tehnoloogiatunnid ja te lihtsalt toote aine sinna juurde. Tehnoloogia peaks olema raamistik, mille sees õpetus toimub. Mitte, et see on mingi eraldi asi, mis sisse tuuakse, vaid vastupidi, see tehnoloogia ongi kogu see, mille sees te toimetate ja see on siis aine tuuakse lihtsalt sinna juurde. Nii et see on niisugune lähenemise küsimus. Me oleme praegu nüüd põhikooli loomisel mõelnud sisse viia sellise ei teagi, kuidas teda nimetada projektõppetunniks või lõimingutunniks, mille käigus siis tõepoolest saaks iga klass ühe tunni nädalasse selliselt, kus nad tegelevad erinevate selliste lõimitud tegevustega, seal hulgas just hästi palju tehnoloogia alaste ülesannetega. Projektipõhiselt või noh, meil on ainekava selle koha pealt välja töötamata, aga ma räägin lihtsalt ideest, mis meil on olnud. Kindlasti jätkame oma robootikaringidega ja projektipõhistegevust ka siin loetelu on ka lihtsalt selline lühike. Ja nüüd ma lähemalt räägiksingi tehnoloogiapäevadest. Ehk siis selline projekt, mille eesmärk oli populariseerida põhikooli õpilaste hulgas just sellist insenertehnilist mõtlemist ja seal oli palju ala eesmärke. Ja tegelikkuses on see projekt käinud juba aastast 2009 ja meie poole pöördus Tallinna Reaalkool, kes otsis erinevaid partnereid üle terve Eesti, et moodustada siis sellised neli põhikeskust. Alguses oli kolm, hiljem on nüüd lisandunud ka Narva humanitaargümnaasiumi juurde niimoodi, et me katame nagu terve Eesti neljast punktist ära. Ja rahastust oleme sellele saanud täitsa kenasti ja nii palju aastaid on nüüd olnud ja siiamaani seda huvi jätkub. Ja esimesed üritused olid siis robootika ja tehnoloogia eraldi. Mida ma tehnoloogial mõtlen, siis tegelikult ütleme, päris otseselt välja öeldus nagu poiste tööõpetuse tegevused. Et kui hommikul Pirgi oli vist see, kes ütles, et noh, kui arvuti juures või programmeerimise juures huvi üleval ei hoia, siis võib-olla lähevad nad hoopis tööõpetuse kabineti ja hakkavad noaga midagi tegema. Kaks asja, mis tegelikult poistele ju väga meeldib ja meie panime need ühel üritusel kokku. Ehk siis algselt olid nad tegelikult esimesel üritusel olid nad isegi eraldi niimoodi, et robootikud nokitsesid aulas ja poiste tööõpetuse klassis tegutsesid siis need, kes olid tehnoloogiast huvitatud, aga robootikaga ei olnud seotud. Ja see üritus oli selline, kuhu võis tulla ka see, kes ei teadnud robootikast kohe mitte midagi. See tegi korraldamise keeruliseks, sest oli vaja ka algõpetust teha samal ajal, kui sul kõrval olid juba oskajad. Aga edasi kõik ülejäänud üritused tegelikkuses läksid selliseks, et panime kaks asja kokku. Kahepäevased üritused, ööbimine oli koolimajas, 4-5 liikmelised võistkonnad ja need võistkonnad ei olnud koolipõhised, vaid kogu see seltskond tuli kokku ja jagunes seal koha peal 4-5 liikmelisteks, ehk siis noored said kokku täiesti võhivõõraste inimestega. See on ka selline sotsiaalne kogemus, mida nad siis said. Võistkonnad moodustati nii, et kindlasti igas võistkonnas oleks vähemalt üks robootikat oskav, sellepärast, et ülesanne eeldas alati ka mingit robootika ülesande lahendamist. Mis eraldi nagu välja tooksin see, et alati nendel üritustel oli sissejuhatav teaduslik loeng, mida tõepoolest pidas kas oma ala mingi tippspetsialist, teadur ülikoolist, professor ja selle käigus tutvustati noh, tõepoolest täiesti sellised füüsikalisi tõdesid, mida võib-olla koolis me ise nagu väga läbi ei mõtle ja need olid juba minu arvates väärtus oma, et on need loengud seal juures. Ja
Mitte vähem tähtis ei ole see, et kui muidu näiteks robootika kursusel on need kaitsmised lõpus, siis ka siin tuleb oma tööd esitleda ja ma peaks ütlema, et kui kõik ülejäänud tööga said lapsed alguses väga kenasti hakkama, siis see esitlus moodustab päris suure pähkli nende jaoks. Et kuidas seda teha selliselt, et see on kaasakiskuv, et tõepoolest kõik oluline saab öeldud ja kuidagi see eestlaste tagasihoidlikkus ilmselt seal lööb ka nii tugevalt välja, et tegelikult see on miski, mis tuleb eraldi neid juhendada ja õpetada. Ja eriti hea oli selle juures see, et meeskonnas tuli välja tuua ka tööjaotus. See välistas selle, et teised elasid teiste arvelt, et mõned tegid töö ära ja teised ei teinud üldse mitte midagi. Kui on kirjas, kes mida tegi, siis oli ju täpselt mustvalgel näha. Nii, ma paneksin siia võib-olla põhimõtte, viimasest põhimõttest räägiksid kõigile auhind kindlasti. See tähendas seda, et kõik osalejad, kes kohale tulid, läksid ära nii, et nad tundsid, et nende tööd on nagu hinnatud selliselt, et nad said endale auhinna. Väikese vahe tõime sisse selle esimese, teise, kolmanda kohaga niimoodi, et esimeseks tulnud võistkond sai esimesen auhinna valida. Laua peal olid auhinnad laiali ja nii edasi siis kuni kolmandani. Ülejäänud tulid juba kõik täpselt nii, nagu nad tulid. Ja see on nagu olnud selline, mida on nad õpilased tagasisid ja sise välja toonud, et see on hea, et kõik saavad auhinna, et ei ole nii, et ma kaks päeva pingutan ja mina ei saa mitte midagi. Näiteks kaks ülesannet, üks siis siia slaidile ja teise näitan ka, et tark maja oligi nüüd viimane, mis meil oli. Need toimuvad alati kahel vaheajal, sügisvaheajal ja kevadvaheajal, järgmisel nädalal ka. Nendes samades koolides, nii et kui te ei ole veel registreerunud, siis jõuate seda veel teha. Homme on viimane päev. Ülesande teemaks oli siis siin näiteks tark maja. Mina pean direktorina ütlema, et kui mina neid ülesandeid alguses läbi lugesin esimestel üritustel, siis mina ei olnud sugu kindel, et 7. kui 9. klassi õpilased seda ära suudavad lahendada. Sellepärast, et mõelge ise, te peate ehitama ruumi ja seal peab olema tõesti sellise nutikodu elemendid ja me eeldame seda 7. kui 9. klassi õpilastelt, et kuidas see võimalik, et nad selle ära teevad. Ja ometi nad teevad selle ära. Ja tegelikkuses on täpselt see, et me kipume aegajalt alahindama meie laste oskusi. Selle sama maja juures tuli neil siis algul lugeda läbi ka selline juhendmaterjal, mis rääkis, kuidas maju soojustada või kuidas seda kütet üles ehitada, mis siis on ruumide ja territooriumi valgustusega seotud küsimused. Ja iseenesest, noh, ma ütlen, et seal, kui me loeksime kokku, missugusi oskusi ja kõike vaja on, missugust ainetega see seotud on, siis see loetelusaks väga pikk. Ja teine eelviimasel, mis ma lihtsalt kiiruga siin võtsin teile tänaseks näidiseks, oli teema lahti käivad sillad, kus ülesanne siis koosnes sellest, et kõigepealt tuli ehitada sild. Tegelikult oli see tehtud veel keeruliseks selles mõttes, et sild tuli ehitada grilltikkudest ja paperist. Ei olnud nii, et ma võtan kõva vineeri plaadi ja sellest teen silla. Vastupidi, tuli võtta midagi sellist peenikest, kerget ja sellest tuli teha midagi tugevalt vastupidavat. See sild pidi kandma robotit, kes temast üle sõitis. Silt pidi samal ajal olema lahti käiv, ka see siis robootika elementidega tõsteti üles ja sealt alt pidi sõitma veel läbi laev. See tähendab, tuli ehitada ka sõitev robot, ehk siis laevakujuline, mis sealt siis õigel ajal läbi sõitis, sest süsteem pidi olema nii, et kui laev tuleb, sild avaneb ja robot, kes silla peal on, jääb sel hetkel seisma. Ja siis, kui sild kinni läheb, sõidab ta sealt üle, nii et tegelikuses ülesandes oli väga palju komponente, mis teha tuli. Panin siia teile esitlusse selle videoloenguga, seda praegu vaatama ei hakka, kes tahab, võib pärast vaadata. Ja mõned pildid ka teile siia juurde. Näidiseks, see on siis tark maja ja mõned võistkonnad suutsid isegi nii teha, et mõeldes selle peale, et ükski maja ei näe ju ilus välja, kui tal selline juhtmeragastik on, vaid suutsid isegi juhtmed seinte sisse peita. Ja osad muidugi ei taibanud ka seda, et noh, nii-öelda see aju panna ilusti siia seina taha, nagu siin on tehtud, osadel oli ta seal toas sees, ka see võttis punkte maha, sest tegelikuses mõelge ise, ega te ise ei taha endale tuppa vedelema ühte sellist kobakat. Siis oli tark vannituba, ka siin on ilusasti need juhtmed ja ajud peidetud ära. Ja sildadest ka üks näide, siin on siis pildi peal näha, kuidas sealt tuleb laev ja peale sõidab parasjagu robot, nii et robot peab õigel ajal seisma jääma, et lasta siis seda silda avaneda sealt. Ma panen siit on näha, kuidas nüüd see robot tegelikkuses natuke ei tahtnudki seisma jääda, sellepärast see poiss krabas tal kinni, et muidu ta oleks sõitnud sinna parasjagu avaneva silla peale. Nii, siit üks pilt veel teiselt poolt ka. Et väga täpselt oli tal välja mõõdetud, et see sild jõudis napilt tõusta üles, nii et kuna sellel laeval oli ette antud ka kõrgus, siis sellepärast ka see pikk kõrge mast seal, et ta pidi vastama nõuetele.
jah , ja paneks siia lõpuslaidi siis , et meil ikka on olnud tüdrukuid ka nendel võistlustel , küll aga ei ole tüdrukuid olnud nii-öelda nendest robotiehitajate hulgas , nad on olnud pigem tehnoloogia poole peal ja seal kaasas , et selles mõttes julgustaks ikka neid tüdrukuid tulema sinna ka . aga nad tunnevad ennast seal hästi , ei ole neil siiani võistkonnas kehv olnud ja ka poisid ise kiidavad , et tüdrukutest on kasu . no eriti , kui mõtleme , et oli vaja maja sisustada ja et mis värvid valida ja nii edasi , nii et seal kindlasti sai ka tütarlapsa võiks olla . Aitäh ! Aitäh ! Meil on ainult ühe küsimuse jagu aega kahjuks . Kes kõige kiiremini soovib küsida ? Kui küsimus ei ole , siis jällegi meie poolt ka väike meene veel . Aitäh ! Suur tänu !